sokwa joto na hain haite sa ani YouTube channel khakhlai no rojoto na kaham krang tongbai na hanai ke ang bo kaham no ke tabung kang ke to phungni basa wei makhang rok sui pe bai kya ke phungni kun phano samung khlai je bu tabuk se ang kam start khlai ke puilang kang ke samu thungai nangli pai granai samu thungbai kyang ke se mamu shong nani ke mamu shong bai kyang ke se nok ni tai kisami sa haino samu rok tongmano khlai nani ang tamu shong nai kang ke muya awandru musa song nai gete musang ke gangla aluk akran roi thobai khlai sonai ta mungni no gangla musong na ba gire dikhna bai kya akran rok soi na bai kya ke roke pyas moso berma joto na ang dikhna bai kya mo hangkang ke muya andro songna bagi sikang muya no ang sombai khlai mo jere na ganane ta amase muya khanai jat mambu kai ko kormo ang tongka tai tang khaisina hanu baistu kang ke ba masa sinem bile khawi bo khaya bo inke ani gangla moi ba mon kha moi rok mon pai kha kari sinai tabuk ke mami rok songi pai bai kha songi pa bai amani matani mani suirga amatam ne bokrok sajagi bokrok paijak yange bo thoi tong kangke ba tingge ang phan mani sure siwan nai sunna to mani sakawa ini ba hain miani haino miani sal haino market satung tungjak ma miale tungmani ma lekha no bishingo tong gisimali ang tungmani siri was mia phai di por kiring di por asok ma tong phai si aja kam kangke no bar sip tongla ke tini bo mia ni pala haino satung tungai jat na hanai di ani bulgos sise sijak liao satung tungmani ke amana tabo mani rok suirir baigena mani rok sui pepe khangke samu to kunai de to ko pai khangke se sinok dino bo mai rok khuri sari ri honan bono a bong ke tabu basawoi leptin rok khai mkhang rok sui tong bo kangke tini dadi thana na pho tini kangke yang jiraina bu khak thana namun sawai ko samu to ma bagai ang tei balting oro ke to boise saklom to boise susinani I jaga usuli aro market satung nang tong kangke ba tinggi saklom khai susina hane balting go tei tu khata thasingo ang bin sat no study de na naima se study a phango tamne berara ka hor jeng chuki saka no khori ma khar ka kirimani atinge ang ra ragia ta ke bo nije sri tongsu kha asutar di patalane sibere kha ke tabuk ngkangke tukui musi bebe kyang ke tukui musi bebe kangke ko maija sinani ma khuimani bohok mai santong khani ke norok bai mai chai pai malai siwan 3 hours later porni mai chai pai thuma nang ka si sawa tak tam tongwa sara saita pasta tamna nai kata mai chai we rokoi tongma pujai mukri lai thang ka si silia ang Nothing basa kangke no bathroom thangi pura besak suklai mana baisyo amsket kolom nani satungi shori si aran mayang siwangke ani tamjani kasito paidin yakung kong ni ta yakung zura hanchi sabai tong ruai bai tong tam ka sai simaya han tong masang na hay yakung kong ni ro hay ruai bai tong tawo han ruai tong kosto aran mayang suwi to Oke, tabu kisah mungkin seram saga nama mungkin seram saga ke shori rok kita seram nama serawui sagra na tabu anaros tiny tonggang kita thai jangang kita mungkin song na hingga mungkin kita tabu rawui seram rawui saga na ta somos sorok saplui Anaros rok sawi pai beka tabung kangke khumrok kisa tirul bana belai satung tungka khumrok hai ke nai sejak se hai intong beka ko nugui mankhana norok satung be khumta mung thang beka jotona se hoyei thang beka ke tag obo tiru kangke se taisa taja mung thang phiuna tirul bai gana tab
Tabu hungkang keng soybean baja khlai tongo soybean be tokti baja seri jana hanai tak hor ni tam tongo 9:20 tam tong tabu hingke iko tokti tisang supri naka tabu tokti kison desinai soybean ke tu munka ang soybean be baksa tokti rili yang yakai tokti khami thangnai se henai ke je khorok hungkang ke waisa sik tokti be soybean baja khlai jati belai no thogo.